ka jing sumar lengba jong ki dawai kan bat lengba jong ka jing kem jong kini ki breu ki balayo ya ka sap ka bakar pang no blai trai tan rat ba ki nyarap ki breu ki bapan ki basidom te ka nam jo ka thandroi ya ka tangel ya tet pila sai sibun kita kinong kem ki batbet kinong sumar lengba ki dawai khasi ki dawai kan bat ki batbet bar kalalong ka jing kerku ya kani ka dong ka thain ba kalalong ka jing kerku ki babon ba ki pelawan sumar na keleng sodong jong kari kasi pak jain tia ke jongi tingamut su ongkum ni ba laradei bandon ki katu manhakane ka surkar ke yakhi ka tuka ka menyambu ka tuka spa ne ka isi sipo lumpung den te ke jingsa banade ban bu ka jaka kembreu te kala dei kum hakane kisno kane kala biang bandon ya kata ka therapeutic center na ka benta banyarap ki breu ki badan haka jingpang ke jingsistom bakota ta nama raya keren jika kemet hi, bukan suatu janai ke kemet di nong tandoi. Katu ke kemet ke baka keren sukar kam tadi ke kemet, katu ke dia ke prinsip net. Kaya per ke kemet baka prinsip net. Dan dari sana dia bagi kemet ke kabut kenalong ke jikar khusus ya. Ubang pangru rayo jingkia. Katu tu bukia upang paman. Henry gani kerkom.